Ndongoi sya ũlei itongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Stephen Kalonzo Musyoka, na mũtongoi wa kyama kya DCP, Rigathi Gachagua, nĩmaendeea na ũtũla mũtĩ silikalĩ kwa kwĩthĩwa na ũleelu wa kwĩkĩa mbĩnĩ mbũlĩlĩ ila syĩthĩĩtwe syĩimavithũkĩa kavindanĩ kala matambũkĩte isionĩ syĩ kĩvathũkany'o kũkomana na ene nthĩ kana makanisanĩ. Maineena mavikĩte ũthaithinĩ kanisanĩ wa PCEA Embakasi ya ũmĩlonĩ wa sua kaũntĩnĩ Nairobi, atongoi aa nĩmaweta kana katiba ka nthĩ ya Kenya nĩkanengete ene nthĩ mwanya wa kũmbana na kũkomana kwa nzĩa ya mũuo. Kavindanĩ kau, maimũtũla mũtĩ Inspector mũnene wa volisi Douglas Kanja kwa kũleela wĩanĩ wake. Mwaka mweũ nũkũtwambĩĩsya maũvoo maitũ. Atongoi aa ma ũlei nĩmaendeea na kũtũla mũtĩ ũtũmĩi wa mbũlĩli nĩ ateti me silikalĩnĩ kũvalany'a mbũmbano syoo kavindanĩ kala matamũka isionĩ kĩvathũkany'o ũndũ ũmwe na makanisanĩ, na vala maweta kana katiba ka nthĩ ya Kenya ta kamanengete ũthei ene nthĩ wa kũmbana matekũsiĩĩwa. Is happening in our country is a violation of our constitution. Our constitution guarantees certain rights and freedoms. One of the most sacred of all is that of freedom of worship. When you come to a church, as you have come today with your family, you must be at peace with your God and at peace with yourself. No one has a right kuja hapa akudhulumu na akuumize na atupe tear gas ndani ya kanisa. Na mipango ya nchi ni kufuata sheria zetu. Yale maovu yote tunaona ni sababu ya kutojali sheria na kutumia matakwa ya mtu na uhuni. Maineena mavikĩte ũthaithinĩ kanisanĩ wa PCEA kĩsionĩ kya Utawala, Embakasi ũmĩlonĩ wa sua kaũntĩnĩ ya Ilovi. Atongoi aa matongoew'e nĩ Stephen Kalonzo Musyoka nĩmaweta kana silikalĩ ta yemete kwĩkĩa mbĩnĩ mbũlĩlĩ ila syĩthĩĩtwe imanyamasya yĩla mendaa mbũkanĩ nthĩnĩ wa isio kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya. You agree with me, the city center is not a place to do business. It's a place inhabited by police-assisted goons, wahuni ambao wamepatiwa mamlaka na serikali ya William Ruto. Where the OCS interior and streets, instead of protecting the people of Kenya, they are the ones organizing goons to cause terror and mayhem in the country. We ask William Ruto to rein in on his CS and his PS to stop goonism, to stop chaos, to stop violence, because they are setting the stage for anarchy, where Kenyans can take the law into their own hands. O na ĩngĩ, atongoi aa nĩmaweta kana nthĩ ya Kenya ta yĩendete ngalĩkonĩ nthũku, maimũtaa President William Ruto kwĩthukĩĩsya mawendi ma ene nthĩ na kũĩkĩĩthya kana mĩao nĩyaatĩĩwa. Zote tukubaliane ya kwamba tutafute uongozi bora na tutoke kwa uongozi mbovu. People are tired. Watu wamechoka. Watu wanataka, this is revolution time. Battle yenyewe imeletwa ndani ya kanisa. Nafikiri, I am not a prophet and I have no credentials to prophesy. Tukiendelea hivi, we are headed the wrong direction. Na hiyo wrong direction, wakubwa wa serikali mtaiona nyinyi wenyewe karibuni. Mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Stephen Kalonzo Musyoka, akĩkany'a kana amũika ma nthĩ ya Kenya nĩmeyũmbanĩtye kũete mawalyũku ma ũtongoi kavindanĩ ũku ĩtũla mũtĩ Inspector mũnene wa volisi Douglas Kanja kwa kũleela nthĩnĩ wa wĩa wake, na wĩa wake kwoseleelwa nĩ Kipchumba Murkomen, ũla nĩ minista wa ũsesei wa nthĩnĩ. The youth of this nation have decided to take their country back. And if we are not careful, wataichukua na sisi tuwachwe kwa madhabahu na wako kule, because they have the impatience. They have the impatience. And they are concerned about integrity. Even in church, integrity everywhere. Nililinda mtihani na haikuibiwa. Utaiba kura zetu. Nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo kuma kaũntĩnĩ ya Ilovi, nĩtawa Mwaka Mweũ. Embakasi hoye!